Aquí estoy preparado para salir afuera a ver la soledad que hay aquí. Pues mira, hay un parqueado. Bueno, se ve bien windy, pero no se siente tan windy. Está bonito. Bueno, aquí limpiaron bien. Puedo caminar. No me estoy hundiendo. La calle está limpia. Todo se ve normal. Nada se ve fuera del ordinario. Yo no sé por qué la gente está llamando esto una tormenta. No me estoy frizando. Hay más gente en la calle. Bueno, uno, pero hay más gente. Y aquí hay un carro parqueado. Suerte tiene que no se lo han llevado. Y no tiene ni ticket. Dichoso. Dichoso. Bueno, ahora estoy sintiendo el viento un poco. Ahí hay un plow truck. Esta puerta está bien, digo, está limpia para entrar. Hay carros limpios. Ok, es un milagro. Yo no sé how far I should go. Porque en verdad hay dos plow trucks, están limpiando aquí en mi building. Hay un tremendo plow truck. Esto, ok, no hay sidewalks. No hay sidewalks, pero how the fuck am I supposed to? Okay. So, toda la nieve está en los sidewalks. Está casi de alta de lo mío. Wow, se ve bonito. Mira, hasta aquí está la nieve. Right here. Anyways, veo un policía. They're doing their job, I think. Todo normal. Va a la milla. Oh well. Problema de él. Ok. Me está dando frío en la nariz. Yo creo que está frío. Yo parezco de calor. Bueno. En 2 minutos ya he visto 4 plow trucks. Se ve bien solitario por aquí. Yo me estaba... 5 plow trucks. Yo me estaba imaginando que no podía ni caminar. Y todavía puedo caminarlo más bien. Estoy fuera de aire porque esto me da calor. Pero ay, coño. Puedo respirar. No me siento muy bien. Pero ahí vamos. Mira, ahí se puede nevar. A mí sí que nevar. Ahí se puede nadar. Yo dije que iba a nadar, pero no creo. Cuando esté más cerca de mi casa, escucho más plow trucks. Soledad. Tremenda soledad. Está resbaloso. Está bien resbaloso. Yo creo que va a seguir nevando hasta mañana. Ya che, pero verdad que se ve triste. Más plow trucks. Otro más. Bueno, por lo menos aquí en Hebron hay muchos plow trucks. Están haciendo ese money. Todo a mi alrededor está trancado. Bueno, sí, no se puede ni entrar. Benditos, mira, esta es la casa de los viejitos. Espero que todos terminen ahí. Oh, ok. Frío. Tengo frío ahora. Pero no sé, mira, aquí hay carro. Mismo me caigo patas arriba.
I'll be okay. Pero mira yo, qué tonto. No está tan windy ni tan scary. Pero hay mucha nieve, eso sí. La nieve, yo veo muchos carros limpios. Ay, coño. Y yo no sé, yo veo carros en la calle. No hay moco, yo en 4x4 y me voy por ahí. Mi ojo. Si me asaltan me jodo porque no hay nadie para ayudarme. Ahora como a defender, pero como quien dice. Aquí está buenísimo para irse para la calle, fíjate. Yo creo que unos sunglasses and I'll be okay. Hey guys, doing? Good, thanks. No me van a matar ni me van a secuestrar. Estamos bien. Ok. No sé ni con la calle. Pero ya le di la vuelta alrededor del bloque. No me estoy muriendo. No me quedé toqueado. Ni por lo... ok. Después que uno esté bien preparado para esta nieve. Como estoy yo estoy bien preparado. Me he notado que me da calor y me sofoco. Pero no se ve nada fuera de lo normal. Pero mucha nieve. Me hace falta unos sunglasses para que no me den los ojos. Pero no sé, nada fuera de este mundo. Ahora, ok, now I feel windy. Yache, ¿qué es esto? Ajá, sigue hablando sin saber. Bueno, aquí este cantito está bien windy. Pues mira que bien ha limpiado bien esta gente aquí. Ok. Me voy para mi casa. Yo no sé. Yo veo todo esto normal. Porque vamos a pasar el trabajo limpiando. Eso no es nada. Solo pasa uno donde quiera. Pero fíjate, han limpiado bastante bien. Aquí se puede caminar en los walkways. Se puede entrar a las puertas. Nada muy extravagante. Ok. Sí, esto me asfixia. So, nada fuera de lo normal. Si yo tuviera carro, me montaba y me iba. Si tuviera un 4x4, claro. Un float truck, whatever. Voy a coger por donde están las escaleras. No quiero subir la escalera. No, parece estos pisos no hoy. Mucho hice con salir para afuera. Yo dije que iba a hacer mi reporte, pues lo hice. No sé si pueden ver detrás de mí, pero la calle está limpiecita. Y yo me quiero mudar para atrás para Loren. Pero se puede hacer. Ok.
Respira profundo. Oh. Eso está lleno de nieve. Está hielito. Gente caminando con palas. La luz está verde. Esto está requete limpio. No sé qué decirle. La puerta no está bloqueada. Con nieve. Lo que yo quería. Ok. Ya vieron. Este Blizzard de 2015 no está nada como ustedes se lo imaginan.